Aski urukipanaya, kullakanaka, jilatanaka, nayax Magdalena Mendoza satätwa, nayax arsu sutilanti jist'atayiri, pronombres interrogativos. Empecemos. Kunasa, ¿qué es? Kunjamastasa, ¿cómo estás? Khiti laykusa, ¿quién es? Khitimpisa, ¿con quién? Kawkinsa, ¿dónde estás? Kunarusa, ¿qué es? Kunjamasa, ¿cómo es? Khitisa, ¿quién es? Khitirusa, ¿quién será? Kawkitsa, ¿cuál? Kunampisa, ¿cuál más? Kunjama, ¿de cómo? Khitinkisa, ¿de quién es? Kawkinsa, ¿dónde? Kawkinnirisa, ¿cuál es? Kunasa, ¿qué es? Qhawkasa, ¿cuánto es? Khitinakasa, ¿quiénes son? Kawkirusa, ¿cuál es? Kawkinniritakisa, ¿para quién es? Jikthaptayiri. Ukharu, ahí. Niya, después. Yamasa, además. Ukhata, luego. Ukhamakiwa, así nomás es. Ukhamaraki, así es. Nayraqata, adelante. Aka layku, después de eso. Qhipata, detrás o después. Ukakiwa yatichiri kullakanaka jilatanaka, yuspajara.